Halo sahabat baling-baling, jangan lupa subscribe ya. Halo teman-teman, sekarang kita mau cobain kipas angin kita, tapi dipasangin beberapa baling-baling. Yuk kita coba, let's go. Yang pertama, ini baling-baling aslinya ya teman-teman ya. Coba kita pasang di sini. Sekarang kita coba nyalakan. Seperti ini teman-teman. Iya, gerak ya. Sekarang kita coba matikan. Kita lepas. Sekarang kita coba dengan baling-baling yang lainnya. Nih, kita coba pasangkan. Dan kita mainkan. Wah, seperti ini teman-teman. Masih normal ya, karena ini sama aja baling-baling kipas yang lainnya. Sekarang kita coba dengan yang lainnya yang bukan baling-baling asli. Apakah tetap bagus atau tidak ya? Kita matikan dulu. Ini adalah buat sarangan buat masak ya teman-teman ya, saran panci. Coba kita pasangkan, kita nyalakan. Wah, langsung jatuh. Langsung jatuh ya teman-teman ya. Sekarang coba kalau kita tutup teman-teman. Mana? Coba kita tutup pakai penutupnya yang ini. Coba kita nyalakan. Wow, berisik sekali ya teman-teman ya. Kita matikan dulu karena berisik sekali. Kita lepas. Kita ganti dengan ini tutup makan. Apakah muat?
lubangnya. Oh, kurang muat teman-teman. Sekarang coba ini mainannya Mas Abir nih. Nah, kita tutup lagi ya. Sekarang coba kita nyalakan. Ternyata tidak berputar teman-teman, hanya bergerak-gerak seperti ini. Putar. Sekarang kita coba matikan. Kita ambil lagi. Sini deh. Sakit. Sekarang kita coba yang ini teman-teman. Mainan yang ini. Tuh, kita tutup juga. Wah, bisa berputar. Ya, bisa berputar teman-teman. Sekarang kita buka lagi. Sekarang kita ganti lagi dengan ini. Yang besar mana, Bir? Yang besar. Kita matikan. Sekarang kita coba pakai solasi ini teman-teman. Karena ini tidak bisa ditutup, jadi pakainya ini aja ya teman-teman ya. Oh, tidak bertahan lama teman-teman. Sekarang kita pakai ini yang lebih besar. Coba kalau tidak kita tutup. Oh, langsung jatuh. Ditutup dulu. Kita tutup. Iya, dan coba kita nyalakan.
Coba kita matikan. Oh, keliru bukanya. Sekarang kita coba pakai sandal, teman-teman. Bisa nggak ya? Coba ya. Kita nyalakan. Seperti ini, teman-teman. Tapi tidak bisa berputar ya. Tapi masih bertahan. Nah, demikian teman-teman video kita mencoba baling-baling dengan satu kipas angin dengan beberapa baling-baling. Jangan lupa like dan share video ini. Jangan lupa pula dukung channel ini dengan cara subscribe. Dan nantikan video-video kami selanjutnya. Terima kasih. Sampai jumpa di video-video kami selanjutnya. Dadah.